Leberon. Sabe bien que los professors d'occitan an la reputacion d'èsser mai plasents que los autres, mas m'as pas tornat ton dever sus los animaus fantastics dau Perigòrd, Eimeric. Sabe, mossur, mas ai pas pogut. Vas pas me dire qu'as pas trobat de documentacion. Quò fuguet pas tan aisat que quò. E pòde saber perqué? Avem un problèma d'ordinator a la maison. Ai pas pogut cerchar sus la rantela. Auriás benleu pogut damandar a tos parents. Venes pas d'una maison que i a pas de libres, tu. E pòde pas dire que tos parents s'interèssan pas a la cultura regionala. Segur, mas aviá enveja de zo far tot sole, coma los autres. Comprene. Quò es bien. Mas qu'es 'ribat a ton ordinator? Pense que i a un leberon dedins. Un leberon? Te trufas! Perqué pas un colòbre, una vielha, una chaucha-vielha, o Goulamas'K? Te rapèle que quò es daus animaus fantastics e que existan pas vertadierament. Quò fai partida de nòstra cultura. Sabe bien tot quò. Ne'n ai auvit parlar mai d'un còp, e i a tot plen de chausas d'estranhas dins quela machina. Pòdes explicar? Aura, talèu qu'es lumada, se tua. Ah bon? Avant-ier, demorava lumada, mas drubiá lo programa que voliá, e pas moien d'intervenir. Per la tuar, faliá tirar la prisa. Quò a pas degut l'arrenjar de tròp. E quand te voliá bien drubir lo tractament de tèxt, escriviá tot sole. Quò deviá bien t'arrenjar, non? Pas dau tot, escriviá çò que voliá. Mas quò voliá ren dire. Ai pensat ad un virus, mon paire a passat son temps sus lo malugne. Mas aura, sei segur que i a un leberon dins la machina. E coma pòdes-tu ne'n èstre segur? L'autre jorn, poguei anar sus la rantela. Eissagí de trobar quauquas informacions per mon dever. D'un còp, un tèxt sus lo leberon apareguet sus l'ecran. Benleu que quauqu'un aviá picat lo tèxte avant chas tu e oblidat de barrar lo tractament de tèxte. Quò pòt 'ribar. Benleu, mas ai trobat bizarre que quò arribe a queste moment. Auriás benleu pogut en parlar a tos parents. Pòde pas, quò es lo conselh de classa aura. Tornan a pas d'ora e los matins son tardiers e an jamai lo temps. E quora comptas me far ton dever? Talèu lo leberon surtit l'ordinator. Quò meritariá un zèro, as de la chança que ne'n parle pas a ta mair. Mas papà, sabe bien que qu'es tu qu'as enversat ton gòt de vin sus lo clavier.